kekelengenNa. Lit kalak erlayar alu kapal i babo lawit, ndarami nakan alu erbinaga. Idahna uga perbahanen-perbahanen Tuhan, tanda-tanda kuasaNa si rejin i bas ingan si bages. O tendingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekelengenNa. Alu perentahNa jadi me angin kalisungsung, e maka jadi me galumbang si merawa. Kapal terangkat me ganjang ku datas, jenari igedapken ku bas lawit si mbagesna. I bas paksa-paksa si bage, bene kinimbisan jelma. O tendingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekelengenNa. I bas kiniseran e nari nderkuh ia man Tuhan, e maka ipulahina ia i bas kepiceten nari. IpejenengNa angin si erpiu-piu, galumbang si merawa pe enggo sinik. O tendingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekelengenNa. Meriah ukurna sabap enggo lit ketenangen. Jenari ibabai Tuhan ia ku pelabuhen si itujuna. Erkiteken si e arus kalak enda ngataken bujur man Tuhan, kerna keleng ateNa si tetap, dingen tanda-tanda kuasa si enggo ibahanNa. O tendingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekelengenNa. Aleluya nomor 951. Aleluya, aleluya, aleluya. Enggo reh Nabi si Mbelin ku tengah-tengahta, janah Dibata reh mulahi bangsaNa. Aleluya, aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan kap ras kam janah ras tendindu. Bagen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemuliaen man baNdu, o Tuhan. Karaben i bas wari si ndai nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ota ku lepar ah." E maka itadingken kalak ndai jelma si nterem. Inangkihi ajar-ajar perahu si enggo idatasi Jesus, janah berkat ia ras. Perahu-perahu si deban pe lit i je. Jesus arah pudi i bas perahu e. IamparkenNa takalNa i babo bantal jenari tunduh Ia. Paksa e rembus angin meter ras gelumbang si merawa. Iombang-ambingkenna perahu e, dingen lau pe bengket ku bas. E maka ingeti ajar-ajar me Jesus nina, "O Guru, la kin kuterape ukurndu amin bene pe kita?" Keke Jesus, isergangina lau ras angin ndai nina, "Sinik!" Jenari nina man lau, "Jenenglah!" E maka minter angin ndai ngadi, janah lau ndai pe enggo jeneng kal. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Engkai maka kam mbiar kal? La kin kam tek?" Reh biarna pe kalak ndai nina sapih-sapih ia, "Ise kin ndai, ise kin ndia ia, maka angin ras gelombang ngikutken kataNa?" Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Natap-natap si nasa lit erbahanca malem ate i bas pusuh. Tapi cara penatap min salu cara penatap Dibata. Nande, bapa, turang ras senina, seh kita genduari itegu-tegu Dibata ku bas Minggu Semal si pe-12-ken. Sada jabu lawes gawah-gawah ku Disneyland nina, ingan rekreasi si mejile. Tapi kenca dung libur, libur enda malem tuhu atena, tapi rikut ka pe lit latihna, mulih ia ku rumah. Tupung ia mulih ku rumah, nadingken Disneyland enda, anakna si dilaki bage-bage bana tanganna, tanna ngataken, "Mulih kami," nina, salu ngataken, "Goodbye, Mickey." Anakna si diberu pe iiap-iapkenna kang tanna bagenda, janah nina, "Goodbye, Minnie." Bapana pe iiap-iapkenna kang tanna bagenda, tapi sorana bagi tuhu si mberat nina, "Goodbye, Mani." Selamat tinggal, duit. Bapa, nande, turang ras senina kekelengen. Kai kin si tuhuna bedana kal pengalamen ras situasi manusia i doni enda? Bas situasi si bali lit kalak sedak akapna, lit ka kalak malem atena. Kerinana nge jelma i doni enda ngenanami susah ras kiniseran. Kesusahen ras kiniseran enda labo itentuken jenis situasi ras peristiwa kegeluhen si terjadi, tapi alu pusuh dingen cara natap jelma si sangana ngenanami si terjadi enda. Sebab i bas situasi ras kejadin si seri, melala ragamna cara kalak natap. Bali ras perbedaan cara natap dingen sikap anak-anak ras bapa sada jabu si ndai lawes libur dingen mulih i Disneyland nari. Nande, bapa, turang ras senina. Job i bas padan si ndekah enda me kap sada tokoh kalak si ngenanami kiniseran tuhu-tuhu i lebe-lebe Dibata. Baban berat kesusahen Job enda jadi motor si maba ia seh ku bas penandan si tuhu-tuhu nandangi Dibata si tuhu-tuhu. Kuasa Dibata si tuhuna kal la banci sibanding-bandingken ras kuasa doni enda. Ndai sibegi bas ogen si pemena maka nina, Dibata kap si mpepulung lawit salu pintun. Janah ibanna ka pe kerina embun-embun datas nari jadi baju lawit enda si mejile. Janah Dibata kap si netapken batas-batas lau gelah ula ngepar ku jah ku jenda, gelah lit taneh si kerah ingan tedis kerina tinepa si deban. Janah Dibata ka nge enda si erbahanca kem gelombang si meganjang rukur enda. Janah erkiteken kiniseran pinakit si mberat si nialami Job, ngasup ia ngakuken uga belinna kuasa Dibata. Enda ituriken i bas penutup buku Job. Jadi banci sisungkun, situasi, peristiwa kin si ngobah kegeluhen Job? Lang. Pusuhna, sikap si Job enda si ngobah situasi kegeluhen. I jenda me dat kita kai kin gunana, kai kin ertina kiniteken si tuhuna kal. Kiniteken nandangi Dibata erbahanca carata natap dingen ngangkai jadi pelain nandangi kegeluhen ras kerina si terjadi e. Nina Yesus kap ngatakenca bas ingan si deban, "Kam labo i bas doni enda nari, labo kam sekerajangen doni enda." Maka caranta natap dingen ngangkai kerina si terjadi enda, bage pe kai pe si lit, labo cara doni, tapi dalan dingen cara Dibata. Nande bapa turang ras senina. Ogen si peduaken ndai nuriken kerna perdalanen kiniteken Paulus. Erkiteken kiniteken, lanai tatap Paulus jelma si nterem enda erkiteken peraten-peraten daging, tah sura-sura daging. Yesus pe lanai itatapna dingen iangkaina salu ukuren manusia, tapi erkiteken Jesus e jine kap. Maka Jesus inanamina tuhu-tuhu Anak Dibata. Ngangkai dingen natap Jesus bagi Jesus e jine, enda me kap jadi tinepa si mbaru. Si enggo lewat, si nai-nai enggo lewat, genduari enggo reh tuhu-tuhu mbaru, janah si mbaru enda i bas Jesus ngenca lit ingan. Kegeluhenta la ngadi, la keri, subuk i bas kemalemen ate, bage pe i bas kesusahen doni enda. Arus kita ngepari kegeluhen enda gelah seh kita ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu, e me kap ras Dibata. Maka Jesus kenca ngajari kalak si nterem salu perumpamaan, ibabana, iiahkenna ajar-ajarna, gelahna lawes ia sirang nadingken jelma si nterem enda nari salu nangkih perahu guna ngepari Dano Galilea. Ngepari Dano Galilea enda pe lit ertina ngepari doni enda gelah seh ku Dibata. Tapi, man si enggo sibegi, angin badai jadi kesempaten man Jesus guna nuduhken kuasaNa selaku Anak Dibata. Janah enda me kap mujizat si pemena i bas empat mujizat si begi kita i bas Injil Markus. Turang ras senina kekelengen, adi sipegermetken ndai salu mehuli Berita Si Meriah ndai, lit kap si idah jenda perbedaan si tuhu-tuhu kontras i bas sikap Jesus ras sikap ajar-ajarNa. Kai kin bedana enda? Ajar-ajar tuhu-tuhu mbiar, mbiar, tapi Jesus tenang, medem tabeh akapna. Sitik kal pe ia la terganggu alu angin ras bade si lit e. Jenda me sada pesan si perlu sipegermetken bas sikap enda. Ajar-ajar lebih ia ipengaruhi, igoncang badai, asangken tenang perbahan kiniteken nandangi Jesus si sangana ringan tading ras ia. Biaren ia nandangi ombak enda asangken tenang dingen tek perbahan ras Jesus. Kita pe megati kal segat ateta nandangi ntah anggota keluarga ntah teman, perbahan la ia setuju nandangi perukurenta, nandangi pandangenta kerna situasi si sulit si lit genduari enda. Makin enggo sieteh si Job pe i bas perdalanen kinitekenna, iajarina nge Dibata salu nuriken uga kin situasi enda situhuna. Maka si perlu i jenda ituriken kerna Jesus, Jesus Anak Dibata. Lalap Ia nguasai kai si terjadi, ikuasaina situasi enda, labo situasi ngatur Jesus. Sitik kal pe la erkuasa situasi nandangi Jesus. Jesus nguasai situasi. Enda me si langa tuhu-tuhu ibengketi ajar-ajarNa bage ka pe kita genduari enda. Turang ras senina kekelengen, geluhta enda pe kira-kira bali nge enda ras sangana i datas perahu guna ngepari doni enda, ngepari doni enda, gelah seh kita ku bas inganta si rasa lalap, kemalemen ate. Ombak kegeluhen rusur nge enda erbahanca kita monce dingen kebiaren bali ras ajar-ajar Jesus. Kita pe mungkin megati nge enda siakap perbahan si mberat bas kegeluhenta, sitik kal pe la mediate Jesus ateta, ipediatna kita tempa-tempa medem siakap Jesus. Tapi adi siakap kin tuhu Jesus enda tunduh, nggit nge kita medaki Ia dingen nuriken kai si nialami kita. Sitik kal pe labo merawa Jesus nandangi ajar-ajar perbahan ikekeina, imedakina Jesus sangana ntabeh medem. Tapi si nirawai Jesus e me kap perbahan kote kal kinitekenna. Adi sibaba kerinana kebiarenta man Dibata i bas toto, maka kita pe kerina manjar-anjar ngasup ngobah cara penatapta natap doni ras kerina salu pengonjar sura-sura dagingta, salu kacamata Dibata. Natap kerina si nasa lit, ngasup natap kerina si terjadi alu kacamata Dibata, enda me kap kemalemen ate si tuhu-tuhu. Maka ngasup kita kerina ngaloken pasu-pasu Dibata si la ersibar kuasaNa, Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin.